Okey, jadi saya sudah beli tadi ni lah, Ciele Advance 1040, fully synthetic. Harga dia 68 ringgit. Ada mahal sikit lah dari biasa, tapi saya rasa kalau untuk maintenance, tidak salah supaya dia lebih tahan lama kan. Kenapa saya beli Ciele Advance yang ini? Sebab saya pernah guna satu kali saja dulu dan paling syok saya rasa. Sebab lembut dia saya dengar. Okey, jadi nanti belum saya servis lagi lah, tapi saya beli saja untuk stok di rumah. Nanti bila sampai 500 kilometer tu baru saya servis lah. Okey, so sekarang ni saya mau balik sudah. Okey, jadi sekarang dia sudah turun balik pergi 2 bar. Tadi 3 bar masa jam tu. Okey, jom. Saya ikut jalan belakang juga ni sebab saya mau kasih running motor lagi. Pusing balik. Ada RS lah di belakang. Tayar dia ni saya belum tahu lagi saya mau tukar apa. Kasih guna dulu lah 2-3 bulan kan kali. Sebab sekarang ni pun sebenarnya tayar dia agak licin lah orang bilang. Memang agak licin lah, ada geli-geli sikit. Dia tidak berapa grip. Tapi lama-lama saya rasa okey juga. Saya masih juga survey-survey harga tayar apa yang ngam guna. Ada kawan guna Michelin Sport. Mungkin itu, mungkin juga saya pilih lain lah. Target sebenarnya hari ini mau kasih sampai 200 kilometer, mau kasih jalan dia. Jadi memang sampailah, kalau sampai rumah lagi memang 200 kilometer sudah. Masuk lagi kawasan perkampungan, kasih jalan lagi ni motor. Saya pusing-pusing dia. Betul, saya punya memory card ni dia pandai error. Saya rasa saya belum kasih clear kali dalam dia. Ada isi-isi yang video lama-lama dulu. Ini jalan mau pergi Bingkur di kampung saya lah juga. Pukul 1 sudah pula. Mau balik dulu ni. Ada kerja lagi yang mau perlu kasih selesai. Ni Kampung Tudan Baru. Rusaklah motor saya ni, balik-balik lupa anu, lupa kasih turun gear. Ya. Sampai sudah, 200 kilometer sudah. Lagi 300 kilometer, first service. Tukar oil filter, tukar minyak enjin dia. Kadang-kadang bikin takut ni sapi sini. Sebab pandai bangun tiba-tiba, palis-palis lah. Lagi-lagi kalau malam tidak berapa nampak kan. Lulus, lulus. Berkumpul sama kawan tu, nah, mau hujan sudah. Okeylah, sampai sini sajalah ni video. Macam saya cakap tadi lah, ni video tidak juga. Saja saya mau buat ni video untuk update konten satu. Kedua, saya guna ni motor saya jalan-jalan, mau kasih running engine dia. So, sudah lah, sampai sini ja ni video. See you in my next video. Sama stay safe semua. Bye-bye.